Ntawm no cov nplej no mas tsis tau zoo hlais na, cov lov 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 lawm, cov txhawv tseem txhawv txhawv, cov ua plab tseem ua tas zog na. Cov daj twb daj daj zoo hlais lawm, cov lov twb ho lov lov lawm na. Yuav ti peb caug tiag tiag li, nom tswv yuav noj peb caug li ces cia li lam muab hlais xwb na. Hnub no peb tuaj ob peb leeg tuaj pab yawg hlais na. Hlais tsuag tsuag yuav noj peb caug li na, tsis tha li lawm, cov nplej ntshe yuav qhuav tsis tha peb caug li na. Peb tuaj pab yawg hnub no, tuaj hlais ceev ceev, seb puas tag na, yuav mus noj peb caug na. Cov nplej sib sib ua rau hauv dig xwb na. Noog muab noj tag, siav ua rau hauv dig thiab. Hnab ntseg ntsuj ntsees li no xwb na. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, cov nplej no siav siav los txog kawg zoo li no xwb. Thaum kawg xyov puas txaus noj thawm xyoo na. Hnab ua rau dig xwb tsis paub hais tias xyov yuav ntov tau pes tsawg hnab. Siav dub vog quas quas lub thiab, cov siav los siav lawm, cov tsis tau siav tseem tsis tau siav. Zoo li qhov nej pom no na. Nplej los ua rau dig xwb, noog noj nyob hauv av mas plhaub nplej dawb vog xwb na. Tsoom nom tsoom tswv lawv twb npaj noj peb caug lawm, lawv twb nkaum toj lawm na. Nyob rau sab Xeev Khuam los yog Phooj Xab Vaj ntawd lawv twb nkaum toj tso nyuj sib nraus lawm. Peb tseem hlais nplej, peb tseem muaj ib co liaj zoo li no nyob yav toj siab, nyob rau sab Mees Kham, xeev Xeev Khuam na. Lub liaj fab fab thiab muaj cov nroj kub kauv tawg paj txi txiv zoo li no, nyob xyaw cov nplej thiab. Hnab nplej ua rau dig xwb, tsis paub hais tias xyov yuav hlais los tsis hlais li thiab. Ntsia cov siav twb siav heev lawm, cov tsis tau siav tseem tsis tau siav li. Ntshe yuav txiav txim siab muab hlais kiag tau li cas yuav li ntawd na. Lub liaj no tsis zoo tsis xav luag ntswg, ntswg los fab fab thiab. Pom luag tej liaj hnab nplej txij vog tus yees xwb, tiam sis lub no zoo li no xwb na. Thaum kawg xyov yuav laib li cas na. Niaj hnub no tsoom nom tswv lawv twb noj nkaum toj noj peb caug tso nyuj sib nraus lawm, peb tseem hlais nplej tas zog nawb. Nyob rau xyoo 2019, thaum lub 12 hlis ntuj na. Sawv daws pom nrog Paj Hlub thiab na ib tsoom phooj ywg.